Assonance de l'enfant sous la lune. Son corps pâle est pareil à ce sable pareil à son corps pâle. Il est nu et tiède sous le vent frais. Derrière lui, les pins mouvants font un écran immense et l'immense horizon n'est plein que du silence qu'une lente voix brise. Les eaux d'un sourd ressac gronde et l'écho éternel sous le ciel se prolonge. Le fauve sourit. Son regard plonge au fond de tes yeux pâles, enfant, nu, muette et tiède sous le vent. Mais au-delà de ce dur sourire, n'as-tu pas tremblé de le voir rire et soudain, dans l'ombre, s'émouvoir ? Ses longs yeux s'inclinent pour mieux voir la sournoise douceur qui te brise. Ses yeux se creusent dans la nuit grise. Et ne sauras-tu pas qu'en aimant de ton corps que l'éternel tourment de l'éternel désir, c'est la vie même brûlante qu'il a choisie ? Anita Conti, extrait de Les vaisseaux du hasard, édition Diassane.